daftar marga-marga Batak dalam tiap kelompok etnis. Iya, suku Batak adalah istilah yang digunakan untuk merujuk berbagai kelompok etnis yang memiliki keterkaitan bahasa, budaya, dan marga di Sumatera Utara. Suku Batak terdiri dari 6 kelompok etnis, yaitu Angkola, Karo, Mandailing, Pakpak, Simalungun, dan Toba. Setiap kelompok etnis memiliki marga yang diwariskan kepada setiap keturunannya. Terdapat beberapa marga menyebar dalam konteks budaya etnis yang berbeda. Marga-marga Batak Angkola. Beberapa marga Batak Angkola yakni Batubara, Dalimunte, Dasopang, Daulai, Dongoran atau Siregar, Harahap, Hasibuan, Hutasuhut, Lubis, Marpaung, Matondang, Nainggolan, Nasution, Panggabean, Pakpahan, Pane atau Sitorus, Pasaribu, Pohan, Pulungan, Rambe, Ritonga atau Siregar, Simatupang, Sipahutar, Siregar, Sormin atau Siregar, Tambunan, Tampubolon, Tanjung. Batak Karo. Batak Karo memiliki 5 marga utama, yaitu Ginting, Karo-Karo, Peranginangin, Sembiring, dan Tarigan. Tiap marga memiliki submarga masing-masing. Batak Mandailing, Babiat, Batubara, Batunabolon, Baumi atau Siregar, Borotan atau Nasution, Dalimunte, Dasopang, Daulai, Dolok, Handangkopo, Harahap, Hasibuan, Hutasuhut, Lancat, Lintang, Lubis, Maga atau Nasution, Mangintir, Mardia, Margara, Nasution, Pane, Parinduri, Pidoli atau Nasution, Pisang, Pulungan, Rambe, Rangkuti, Tangga Ambeng, Tanjung. Batak Pakpak, Anak Kampun, Angkat, Bako, Bancin, Banurea, Berampu, Berasa, Beringin, Berutu, Bintang, Boang Manalu, Capa, Cibro, Dabutar, Gajah, Gajah Manik, Kebiakan, Kesogihan, Kaloko, Kombi, Kudadiri, Lembeng, Lingga, Maha, Maharaja, Mani Kecupak, Mani Pegagan, Matanari, Meka, Maibang, Mungkur, Munte, Padang, Padang Batanghari, Pardosi, Pasi, Penarik, Pinayungan, Ramin, Saing, Sagala, Sambo, Saraan, Sehun, Sigalingging, Siketang, Simenjerang, Sinamo, Sitakar, Solin, Tendang, Tinambunan, Tindaon, Tinendung, Tumangger, Turuten, Ujung, Ujung Saribu. Batak Simalungun. Simalungun memiliki 4 marga utama, yaitu Damanik, Saragi, Purba, dan Sinaga. Damanik terdiri dari banyak submarga, antara lain Nagur, Usang, Bayu, Sarasan, Sola, Rampogos, Simaringa, Ri, Raja, Barotbot, Pasei, Holing, Bariba, Tomok. Saragi terdiri dari banyak submarga, antara lain Garingging, Sumbaya, Damuntei, Dajawak, Dasalak, Turnip, Sitio, Sidauruk, Sidapulou, Sipolda, Silampuyang, Parmata, Sidabalok, Simarmata. Purba terdiri dari banyak submarga, antara lain Girsang, Sidapakpak atau Pakpak, Raya, Siboro, Siboran Tanjung, Sidasuha, Sidadolok, Sidagambir, Sigumonrong, Sihala, Silangit, Tambak, Tambun Saribu, Tanjung, Tondang, Tuas. Sinaga terdiri dari banyak submarga, antara lain Sida Gurgur, Sida Hapintu, Sida Logan, Sida Horo, Sida Hambang, Sida Suhut, Simanjorang, Simaibang, Simandalahi, Porti, Sina Dihayang Bodat, Sina Dihayang Hataran, Sipayung, Sinuras, Sihaloho, Sitopu. Batak Toba.
Berikut adalah daftar marga-marga Batak Toba. Ambarita, Aruan, Bakara, Banjarnahor atau Marbun, Barimbing atau Tampu Bolon, Batuara atau Nenggolan, Batubara, Butar-Butar, Bondar atau Pasaribu, Buaton atau Nenggolan, Debataraja atau Simamora, Dolok Saribu, Dongoran atau Siregar, Gorat atau Pasaribu, Gultong atau Samosir, Gurning, Habiahan atau Limbong, Habiahan atau Pasaribu. Harahap, Haryanja atau Samosir, Haro, Haromunte, Hasibuan, Hasugian, Huta Balian atau Nenggolan, Huta Barat, Huta Galung, Huta Gaol, Huta Heian, Huta Julu, Huta Namora, Huta Pea atau Lagu Boti, Huta Pea atau Huta Toruan, Huta Soit, Huta Uruk, Limbong, Lubis, Lumban Batu atau Marbun, Lumban Gaol atau Marbun, Lumban Nahor atau Nenggolan, Lumban Pea atau Tambunan, Lumban Raja atau Nenggolan, Lumban Siantar atau Nenggolan, Lumban Tobing, Lumban Toruan atau Sihombing, Lumban Tungkup atau Nenggolan, Maharaja, Mahulae atau Nenggolan, Malau, Manihuruk, Manik, Manurung, Marpaung, Matondang, Munte, Nababan, Nadabdab, Nadea, Nahampun, Naibaho, Naiborhu, Napitu, Napitupulu, Opusunggu atau Aritonang, Papahan atau Samosir, Pandiangan, Pane atau Sitorus, Pangaribuan, Panggabean, Panjaitan, Parapat, Pardede, Pardosi, Parhusip atau Nenggolan. Pinayungan, Pintu Batu, Pohan, Purba, Pusuk atau Nenggolan, Raja Guguk atau Aritonang, Rambe, Ritonga atau Siregar, Rumah Butar atau Manalu, Rumah Gorga atau Manalu, Rumah Hole atau Manalu, Rumah Ijuk atau Manalu, Rumah Pea, Rumah Singgap, Rumah Sondi, Sagala, Saing, Saragi, Saruksuk atau Pasaribu, Sarumpae, Sehun atau Marbun, Siadari, Siagian, Siagian atau Siringo-ringo, Siahaan, Siahaan atau Nenggolan, Sialagan, Siambaton, Sianipar, Sianturi atau Simatupang, Sibarani, Sibagariang, Sibange-bange atau Sitompul, Siboro, Sibuea, Siburian atau Simatupang. Sidauruk, Sidabalok, Sidabariba, Sidabungke, Sidabutar, Sidari atau Samosir, Sidebang, Sigalingging, Sigiro, Siguguhi atau Manalu, Sialoho, Sihite, Sihole, Sijabat, Silaban, Silaen, Silalahi, Sileang, Silitonga, Simaibang, Simalongo, Simandalahi, Simangungsong, Simanjorang, Simanjunta, Simanulang, Simanungkalit, Simaremare atau Aritonang, Simargolang, Simarmata, Simarsoit atau Sihotang, Simbolon, Simorangkir, Sinabutar, Sinaga, Sinabang, Sinambela, Sinura, Sipahutar, Sipangkar, Sipangpang atau Siringo-ringo, Sipapaga atau Nenggolan, Sipardabuan atau Sihotang, Sipayung, Sirait, Sirandos atau Sihotang, Siregar, Siringo-ringo, Sitanggang, Sitangkar, Sitindaon, Sitinjak atau Samosir, Sitio, Sitohang, Sito Sitompul, Sitoru, Situmea, Situmorang, Situngkir, Sorganimusu atau Sihotang, Sorimungu atau Manalu, Sormin atau Siregar, Tamba, Tambun, Tambunan, Tampu Bolon, Tanjung, Tarihoran, Tinambunan, Tobing, Togatorop atau Simatupang, Torobandolok atau Sihotang, Tumanggor, Turnip, Turutan. Bata Pasisi atau pesisir. Di Provinsi Sumatera Utara, khususnya di pesisir barat Kabupaten Tapanuli Tengah, sekitar wilayah Barus hingga ke utara sampai pesisir perbatasan Aceh atau Kabupaten Aceh Singkil. Iya, terdapat keturunan etnis Bata berbahasa Melayu pesisir atau Minang pesisir. Sebagian masih menggunakan marga asli Bata mereka dari leluhurnya. Sebagian menggunakan marga yang berasal dari nama suku Minangkabau atau Aceh, namun dianggap marga oleh mereka. Beberapa di antara marga tersebut
tersebut tidak ditemukan di luar wilayah ini. Keturunan Batak ini telah beradaptasi dan berasimilasi dengan penduduk keturunan Minangkabau yang dominan di pesisir barat sejak berabad-abad yang lalu. Aceh, Badan, Beras, Bondar, Buaton, Caniago, Gora, Malabu, Nahampun, Priaman, Pusuk, Pohan, Rao, Saruksuk, Saribu, Saragi, Siambaton, Sibuaya, Tanjung, Tarihorang, Tumanggor. Batak Tamiang di Langka dan Aceh Tamiang. Ya, di Provinsi Sumatera Utara, khususnya di pesisir timur bagian utara di sekitar Kabupaten Langka, terus ke utara hingga Kabupaten Aceh Tamiang, Provinsi Aceh yang bersuku Melayu, terdapat masyarakat asli atau bukan pendatang yang masih mengenali marga asli Batak mereka dari leluhurnya. Diduga mereka adalah keturunan subetnis Batak yang dekat dengan subetnis Karo, namun telah beradaptasi, berasimilasi, dan terabsorpsi sepenuhnya menjadi suku Melayu sejak berabad-abad yang lalu. Iya, marga mereka nyaris punah karena tak lagi digunakan sejak beberapa generasi yang lalu. Beberapa marga mereka tak ditemukan penyebarannya di tempat lain. Bahorok, Basilam, Basirum, Barastampu, Bolak, Gerning, Kian, Kinayam, Lausan, Lambosa, Maranginangin, Naondok, Nahambang, Paman, Sabat, Sapiam, Sibayang, Sitabat, Tambak, Ujung Pinayungan. Batak Pardembanan di Asahan. Ya, di Provinsi Sumatera Utara, khususnya di pesisir timur bagian selatan, di sekitar Kabupaten Asahan yang bersuku Melayu, terdapat masyarakat asli atau bukan pendatang yang masih menggunakan marga asli Batak mereka dari leluhurnya, yaitu Simargolang, Nahombang, Panei, Tambang, Manurung. Batak Nadolog di Labuhan Batu. Nadolog, Nahombang, Siringo-Ringo, Dalimunte, Nasution, Borbor, Dasopang, Tamba. Luar Provinsi Sumatera Utara, terdapat pula beberapa subetnis yang secara etnis dan bahasa dekat dengan kelompok etnis Batak di Sumatera Utara, khususnya dengan subetnis Batak Karo atau Batak Alas dan Batak Kluwet, dan subetnis Batak Pakpak atau Batak Singkil. Mereka mendiami beberapa wilayah di bagian selatan Provinsi Aceh. Sejarah di masa lalu telah menempatkan mereka dan wilayah ulayat mereka di bawah kekuasaan Kesultanan Aceh. Kemudian dilanjutkan pada periode penjajahan Belanda dan diteruskan hingga masa kemerdekaan, dan juga Aceh yang telah menyatu dalam masyarakat adat setempat dan diakui sebagai marga. Batak Alas, Aci, Bangko, Beru, Cibro, Datubara, Deski, Gale, Kekaro, Keling, Paledese, Keruas, Mahe, Menalu, Mencawan, Munte, Pegan, Paledese, Pase, Pelis, Pinim, Rambe, Ramin, Ramut, Sambo, Sebayang, Selian, Sekedang, Sepayung, Sugihan, Terigan. Batak Keluat atau Kluwet, Bencawan, Caniago atau marga keturunan Minangkabau, Pelis, Pinem, Selian. Batak Singkil, Bakat, Buluara, Goci, Kembang, Kesogihan, Kombi atau Kumbi, Linggal, Limbong, Mani, Melayu, Palis, Ramin, Siketang, Sulin, Ujung. Nah teman, itu tadi adalah daftar marga dalam tiap kelompok etnis. Jika ada kesalahan dalam penyampaian informasi, mohon dimaafkan ya teman. Untuk kritik dan saran yang membangun, langsung saja tinggalkan di kolom komentar. Menjadi bijak, menjadi cermat itu penting. Terima kasih teman.